Nyob zoo, ntawm no kuv Hmoob Thiab Tub Yeej yuav rov qab los qhia txog kev ua YouTube xyoo 2020 na. Yog li qhov kuv yuav qhia txuas ntxiv tom ntej no yog qhia mus tsim nej tus email na, lawv tias Gmail na. Rau qhov tias txhua txhua channel hauv YouTube ua ntej lawv yuav muaj yom, lawv tias lawv yuav tsim tau mas yuav tsum muaj tus Gmail ua ntej tso, rau qhov tias yuav siv tus Gmail no coj mus tsim yus channel hauv YouTube na. Yog li ntawd kuv yuav mus qhia me me txog hais tias vim li cas peb thiaj li siv Gmail no na, hais txog kev ua YouTube yom, es Hotmail los tias Yahoo li yam na, cov peb tsis siv ne yom. Yog li ntawd hais txog Google na, Google no nws yog ib lub npaum li xav loj na yom, loj heev na. Ces YouTube na nws yog ib xab kham me nyob rau hauv xwb. Thiab dhau ntawm YouTube lawm yom, nws tseem muaj li tias Firebase na, thiab nws kuj tseem muaj li tias FeedBurner yom. Cov no yog cov xab kham npaum li xav nyuaj yom, nyob rau hauv YouTube na. Kuv tsuas muab peb yam no coj los piv txwv rau peb tau saib xwb, rau qhov tias nws tseem muaj ntau ntau yam heev na hais txog Google na. Vim li cas peb thiaj li mus tsim Gmail yom? Vim rau qhov tias YouTube no na nws yog npaum li xav ntawm Google xwb ces peb tsum tau tsim Gmail yom, Gmail ces yog Google Mail xwb na. Yog li ntawd kuv thiaj li muab coj los tham me me li no kom peb nkag siab xwb yom, hais tias vim li cas peb ho siv Gmail na. Yog leej twg tsis tau nkag siab no los kuj tau los saib los kuj saib seb ho puas nkag siab li cas thiab na. Yog li ntawd txuas ntxiv tom ntej no no ces kuv coj peb mus xab Gmail na, los tias mus tsim nej tus Gmail hauv internet hais tias peb yuav mus ua li cas yom. Yog li ntawd peb mus saib tau na. Yog li ntawd hais txog kev nkag mus rau hauv internet, yuav mus tsim Gmail yom, peb siv lub Firefox no los mus tau na, thiab siv lub Google Chrome no los yeej mus tau yom. Yog li ntawd kuv yuav siv lub no na. Ces kev yus mus tab yus tus Gmail hauv internet tias yuav tab li cas no yom, ces nej mus ntaus hais tias Gmail sign up no na, ces nws twb tawm los ntawm no yom, ces nej cia li mus click rau xwb na. Ces thaum tawm los li no lawm no ces nej los mus rau kab thib peb no na, kab thib peb no thiaj li na. Ces thaum los li no lawm no ces qhov no tas no qhov yog qhov yus mus rau yus cov qhob mus ua ntej yus mus xab yus tus Gmail yom. Ces no yog lub npe na, no yog yus lub xeem li cas ntawd yom. Ces kuv yuav ntaus kuv lub npe hais tias qhia me me na, nam xab kub ces kuv ua tias xwb yom no na. Nej yuav rau li cas los tau na qhov ntawm no na, rau qhov tias nyob ntawm tus nyiam yom, tab sis txhob lam tau los rau tsam tsis phaj thiab na. Ces nws cia li tawm auto los li no na. Yog tias nej nyiam no ces nej cia li cia li no xwb, yog nej tsis nyiam no ces nej kuj lwv thiab yom, lwv tawm los tau, yeej tsis nyuaj na. Yog li ntawd kuv siv li no yom, tab sis kuv tsuas ntxiv tias 2020, qhia me me xwb yom, 2020. Ces qhov ntawm no nws yeej tawm los li no los @gmail.com no ces nej tsis txhob mus kov lawm yom, nws yeej tawm los no, nej tsuas sau nej qhov email txog no xwb na. Ces tawm no xwb ces nws yeej tawm los li no na. Ces los mus rau password yom, qhov ntawm no yog qhov rau password na. Ces kev rau password no mas ntawm no yom, lawv tias kom siv yim li tias ntau tshaj yim tus ntawv na thiab tus lej los mus sib pab xum no yom, rau qhov no na. Tab sis kuv qhia nej tias yog nej yuav tsim nej tus channel hauv YouTube mus khwv nyiaj tiag tiag no yom, mas nej txhob rau nej cov xov tooj luv luv li cas ntawd na, nws phom sij heev na. Yog li ntawd nej yuav tsum rau kom ntau ntau yom, rau yus sau ua ib kab ntawv ntev ntev mus na, mas nws yeej qho zoo dua na. Ho nej sau nej tus xov tooj kiag xwb ces luv luv xwb ces nws muab hais los nws tseem phom sij heev rau lwm tus uas yuav tau tuaj yeem paub tau na. Yog li ntawd kev rau password no ces peb yuav mus saib, peb mus saib me me na hais tias yuav rau li cas yom. Yog li ntawd kuv yuav muab piv txwv li ob peb yam no hais txog kev rau password rau peb tau saib yom. Yam thib ib no ces kuv muab ua sau ua ntawv thiab txuam nrog tua lej yom. Kuv muab sau tias ua YouTube rau tus kuv hlub 2020 xyoo no. Nej tsum sau kom ntev ntev li no na, mas thiaj li tsis phom sij rau nej tus Gmail ntawd yom. Thiab nej sau li no mas nej tsum sau ua ib kab ntawv kom nej nco na, nws thiaj li yooj yim os, nej txhob lam tau lam sau thiab na. Qhov thib ob no ces tsis tau txog 1000 view ces tsis nyoo xwb. Qhov no mas kuv tsuas muab los ua piv txwv rau peb tias peb yuav rau password li cas nws thiaj li poj phais dua xwb yom. Nej tsis rau li kuv no los tau na, nej rau li nej nyiam los tau, tab sis mas nws mus tsawm tsawv li ntawm no yom. Ces qhov thib peb no ces hlub hlub nco nco los tsuas tau xav xwb. Qhov no kuv tsuas muab sau ua tus yaj rau peb xwb thiab. Ces kev rau password no ces tsum rau kom ntau ntau li no na, nws thiaj li poj phais na, thaum yus mus tsim yus channel los na. Yog li ntawd peb rov qab los mus saib dua hais tias kev taab Gmail yuav taab li cas. Ces ntawm no kuv yuav rau kuv li password lawm na. Ces nej tsum nco ntsoov na, thaum nej los rau nej tus password thawj thawj thib no yom, ces nej tsum tau los rau dua zaum thib ob rau qhov ntawm no thiab na, thiaj li yuav tau na. Nej tsum nco kom zoo zoo yom. Yog li ntawd kuv rau kuv tus password na. Nej yuav tsum rau kom ntau ntau, kom puv nkaus li no nws thiaj li tsis phom sij na. Ces thaum nej rau no tas lawm no ces nej los mus rau qhov ntawm no yom, ces los mus rau dua ib zaug ntxiv thiab na. Rau li qub, rau li qub li nej tau rau ntawm no na. Ces thaum nej rau li no los lawm no ces nej xav mus pom los tau na, yog nej xav pom tias puas raug no yom, ces nej los mus kaum lub qhov muag no xwb na, ho nej tsis xav pom los tsis ua cas. Yog li ntawd thaum nej rau tau no tas lawm ces nej los mus rau qhov ntawm no na, next no na, seb nws puas phaj puas tau yom. Yog li no no ces tsis phaj na, txhais tau tias thaum kuv rau ntawm no thiab los rau ntawm no ces nws tsis sib, nws tsis zoo ib yam na. Yog li ntawd yuav tsum tau mus rau dua li ntawm no kom nws raug na. Ces nws zoo ib yam lawm yom. Ces peb next. Tau lawm na. Txhais tau tias khab tom no peb rau password ntawd yom, nws raug yom, ces nws tau lawm. Peb yuav rov qab los tau na. Ces los txog qhov ntawm no no ces nws tawm los no yom, tawm no yus lub npe qhia me me no na. Welcome to Google no ces zoo siab txais tos rau Google yom. Ces no yog tus email na, qhia me me xwb yom, 20@gmail.com yom. Ces ntawm no nws tawm tias teb chaws Nplog rau qhov tias peb nyob teb chaws Nplog yom. Yog tias nej nyob lwm lub teb chaws no nws yuav tawm qhov no li lub teb chaws nej nyob ntawd na. Ces qhov ntawm no ces lawv yuav kom yus rau yus tus xov tooj yom, rau qhov tias yus rau yus tus xov tooj no mus ces lawv xa ib tug laj hav tuaj rau yus tus xov tooj na, ces yuav siv yus tus laj hav ntawd coj mus confirm tom ntej lawm na, coj mus yws yas tom ntej yom. Qhov ntawm no no ces lawv tias recovery email na, ces txhais tau tias koj puas muaj lwm tus email na coj los tso rau ntawm no na. Nws tsis yog tus email saum no, nws yog lwm tus email uas koj tau muaj na yom. Ces qhov ntawm no ces วันเดือนปีเกิด yom, ces nyob ntawm nej xaiv na, tiam sis วันที่ dab tsi xyoo dab tsi yom. Ces kuv rau hais tias lub 4 hli ntuj วันที่ 12 1994 no na. Ces qhov ntawm no no yom, poj niam txiv neej los yog tias yus tsis laj npub los tau na, qhov no nyob ntawm yus nyiam yom. Yog koj poj niam ces rau qhov no, txiv neej qhov no na. Ho yog tias yus tsis laj npub yam li hais ntawd los yus rau qhov no los tau na. Li ntawd qhov ntawm no no ces kuv yuav rau kuv tus xov tooj rau na. Tab sis nej tsum rau tus xov tooj 020 na, thiab tus nej siv yom, nej siv tas li na. Ua ntej nej yuav rau nej tus xov tooj ntawm no mas yuav tsum yog tus xov tooj nej siv tas li na. Es thaum nej rau tau lawm no ces lawv xa laj has tuaj li cas ntawd los nws thiaj li tshwm ntawm nej xov tooj na. Ho email no yom, tus email ntawm qhov email no no ces nej tsum siv lwm tus email, tsis yog tus saum no li kuv ntawd yom, coj los tso rau qhov no na. Ces ntawm no kuv los rau kuv tus xov tooj rau na. Ces thaum rau tau kuv tus xov tooj no lawm no ces los rau qhov recovery email no, recovery email no yog tej nej tsis muaj los tsis rau tsis ua cas na. Ces nej cia li los mus nias rau qhov ntawm no, next no xwb na. Ces thaum nws tawm li no los lawm no ces lawv yuav kom yus mus yees yas na, yees yas yus tus xov tooj no yom, thiab lawv yuav xa tus laj has tuaj rau yus tus xov tooj no yom. Yog li ntawd nej mus nias qhov no na kom lawv xa tuaj yom. Ces thaum no yog lawv xa tuaj rau nej lub xov tooj los, yog tias nws tws nws nrov los yom, ces nej mus saib seb nws yog tus lej pes tsawg, nej coj los sau rau qhov ntawm no na. Yog li tam sim no kuv mus saib pom lawv xa tuaj rau kuv lawm yom. Yog li ntawd kuv yuav rau mus confirm rau na. Ces thaum nej rau tau tus laj has lawv xa tuaj rau hauv nej lub xov tooj yom, nws muaj li yog rau tus laj has na, ces nej coj los tso rau qhov ntawm no na. Ces thaum tau li no lawm no ces nej cia li mus qhov verify no xwb yom. Ces tau lawm na. Ces thaum no nej phaj lawm yom. Nej phaj lawm no ces los mus rau qhov ntawm no, yes, I'm in no yom. Ces cov no yog nab nyob npais ntawm lawv yom. Ces leej twg xav mus nyeem los mus nyeem tau na. Ces lawv sau ntau ntau na, hais txog tej no na yom. Ces los mus rau qhov kawg nkaus no no ces los mus hais tias kuv pom zoo no yom, qhov no na, I agree no na. Ok, thaum no no ces tau lawm na. Tam sim no ces nej nyob rau hauv nej tus Gmail lawm na. Ces nws tawm ntau ntau los li no. Ces qhov no yog home yom, ces nws muaj home qhov no ces nws muaj cov no na. Li qhia ntau ntau li no na, ces leej twg muaj sij hawm los nyeem tau na yom. Ces qhov ntawm no yog personal information na. Ces nws muaj npe muaj hnub nyoog li cas ntawd. Ces qhov no na, los mus rau qhov no ces nws kuj muaj nws ib co ntau ntau qhov no thiab, leej twg muaj sij hawm los mus nyeem tau na. Yog li ntawd, thaum peb los xaj tau peb tus Gmail no los na, ces nws kuj tsis muaj dab tsi nyuaj lawm thiab na. Txuas ntxiv ces peb tsuas tias mus tsim peb channel hauv YouTube lawm xwb yom. Tab sis kuv qhia nej tias thaum nej los tsim tau nej tus Gmail no lawm na, mas kev ua YouTube mas yus tsum tau los saib yus cov email tas li na. Tsis yog tias yus ua YouTube tau nyiaj ntau ntau, tau view ntau ntau los tias muaj neeg caum coob coob yus tsis quav ntsej yus tus email no nws tsis tau na, yuav tsum tau los saib tas li. Rau qhov hais tias thaum yus ua YouTube mus lawm na, muaj teeb meem thiab tsis muaj teeb meem li cas los yog muaj yog hais khauj dis li cas los lawv xa tuaj rau hauv yus tus email li yus taab no na. Yog li ntawd nej tsum nco ntsoov los mus qhib tas li na. Tsis yog tias yus tsis quav ntsej yus tus email li lawm yus cia li ncaj qha rau tom yus channel los lom zem xwb ces yeej tsis paub tias xyov nyob tom vaj tom tsev zoo li cas no na. Muab hais tias Gmail ces nws zoo nkaus yus lub vaj lub tsev na, ho hauv yus channel ces zoo nkaus li yus mus thaij video thaij movie mus saib nees los lom zem tom tshav puam lawm xwb na. Ces tau lawm na, hais txog kev xaab Gmail yom. Ces qhov ntawm no na, thaum yuav tawm yom, yuav tawm sign out no na, nej tsum nco ntsoov tawm tas li na. Tawm qhov no yom. Ces nws tawm lawm na, tawm ces nws show los rau ntawm no yom. Ces yog tias qhov txuas ntxiv no na, kuv yuav qhia tias yog thaum nej xav nkag hauv nej tus Gmail yom, es nej yuav nkag li cas no na. Yog li ntawd kuv yuav qhia tias yuav nkag li cas na, hais txog kev nkag Gmail yom. Ces nej los mus ntaus ua ntej tshaj plaws no yom, ces nej los mus ntaus tias Gmail na. Gmail login yom. Ok, nws twb tawm los ntawm no na, ces nej cia li los click rau tias Gmail login no xwb na. Ces nej los mus rau kab thib ob ntawm no. Ces nws tawm los li no los na. Ces nej ntaus nej tus email rau qhov ntawm no. Qhia me me, qhia me me xwb yom. Ok, twb tawm los ntawm no na. No yog kuv tus Gmail yom. Thaum tawm los li no lawm no ces nej cia li mus qhov next lawm xwb na. Ces no ces cia li los rau yus tus password lawm xwb na, qhov ntawm no na. Ces kuv mus rau kuv tus password yom. Ok, thaum nej mus rau nej tus password tas lawm yom, ces nws yuav tawm, tej thaum mas nws kuj tsis tawm li no na, tab sis tej thaum mas nws yuav tawm los li no yom. Yog li ntawd, lawv yuav muab ib qho tias kom nej mus update yom, nej cov qhob mus los tias nej cia li confirm no na. Yog li ntawd kuv qhia nej tias, yog nej rov qab mus update yom, yog nej tsis nkag siab no ces nws xab xoom nyuaj nyuaj na. Yog nej twb ua tib zoo rau nej cov qhob mus zoo zoo, xov tooj zoo zoo los lawm na, ces nej cia li mus rau qhov confirm no lawm xwb na. Ho yog tias nws tsis tawm qhov no no ces nws cia li tawm los mus rau hauv nej tus Gmail los xwb na. Nws cia li tawm kiag li no los xwb. Tab sis qhov puag ta nws rov qab tawm los vim lawv xav kom yus mus yees yas na. Ok. Thaum no yom, no inbox, hauv inbox yom. Ces no lawv xa email tuaj na, tej no na. Nej tsum tau los check tas li na, los saib tas li na. Leej twg paub lawm los kuj tsis ua cas yom, ho cov tsis tau paub no los kuj ua tib zoo saib seb ho puas nkag siab li cas thiab na. Ces no ces nws twb xa qhob qhuam tuaj ntawm no na. Yus tsim tau yus tus Gmail no na, ces lawv xa email tuaj tias zoo siab txais tos koj tuaj rau ntawm peb lub npaum li xas Google no na. Ok. Ces qhov no nyob rau inbox yom, ces nws muaj ntau ntau yam no na. Ces kuv qhia nej tias yog thaum nej mus tsim tau nej channel hauv YouTube na, es nej upload ib zaj video ob zaj video los tias nej muaj teeb meem tsis muaj teeb meem thiab nej muaj comment li cas los nws yuav tawm los tas rau ntawm no na. Ces tawm ntau ntau los hauv no na, ces kuv thiaj hais rau nej hais tias nej tsum nco ntsoov los mus qhib tas li thiab, tsis yog tias yuav ua video tom yus channel ces yus tsis quav ntsej yus tus Gmail nws tsis tau thiab na. Thiab nco ntsoov hais tias thaum nej nkag los tas li no lawm na, los mus saib tas lawm no ces nej tsum nco ntsoov tawm na, sign out na, nws thiaj li pov phais rau nej na, yog tias nej tus Gmail no nej ua mus khwv nyiaj hauv YouTube na. Nco ntsoov na, kuv qhia nej tias qhov no yog qhov phij xej tshaj plaws hais txog kev ua YouTube na. Txawm tias nyob lub qhov twg los kav liam li na, nej tsum los qhov no ces sign out tas li na, thiaj pov phais rau nej. Ces qhov ntawm no ces nws yog kev taab Gmail yom, ces kuv tsuas qhia los xaus li no xwb na. Yog li ntawd zaj video kuv yuav ua txuas ntxiv tom ntej no ces yog mus qhib nej channel hauv YouTube lawm na. Kuv qhia nej tias peb twb poob nyiaj lawm na, los tias kuv twb poob nyiaj lawm na, hais txog kev tab Gmail no na. Vim li cas poob nyiaj? Vim twb siv internet yom, yus twb muab nyiaj mus yuav npav ces los rau internet ces los mus tab Gmail no ces twb xiam nyiaj lawm na. Li kuv twb tau hais li ob peb zaj video ua ntej yom, hais tias yog thaum twg koj mus tab kiag koj tus Gmail, koj mus tab rau koj channel ces koj poob nyiaj thaum ntawd lawm na. Yog li ntawd, hais txog kev ua YouTube no yuav tsum tau kawm kom paub thiab kom nkag siab thiab yus mam ua na, yus thiaj li tsis poob nyiaj ntau yom.